Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet telekanalında Millet ve zaman yayınımıznı taqdim etemiz. Bugün bizim nevbetteki subetimiz kene de Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurası azası ile olıp keçecek ve men memnüniyetlik ile musafirimizni taqdim etem, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ tedbirler teşkil etüv bölüginiñ müdiri Zenife hanım Veli. Hoş keldiñiz! Hoş bulduq, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zenife hanım, endi qayd etkenimiz kibi, Müftiyatta, diniy idaremizde tedbirlerni teşkil etüv bölüginiñ müdiri olasıñız. Asılında nasıl tedbirler olıp keçe? Pek doğru ayttıñız. Bizim Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde mına böyle diniy merasimlerni teşkil etüv bölügimiz bar ve o pek aktiv çalışmaqta. Diniy merasimlerden ğayrı, diniy tedbirlerden ğayrı, bizim diniy idaremizde bir çoq böyle medeniyetten bağlı tedbirlerimiz alıp barılmaqta. Ve elbette ki, em de bizim yaşlarımızğa qol tutuv proyektler alıp baramız, keçiremiz. Muhtac olğan insanlar muracaat eteler, olarğa da yardımcı olamız. Yani proyektlerimiz pek çoq ve olarnı aqta ayrıca aytacaq olsaq, men bilesem, bu bizim programmamız da yetmez. Qısqaca aytacaq olsaq, bu medeniyet proyektlerimiz, mına bu yañı proyektlerimiz boyunca, bu, elbette ki, bizim yaş ressamlarımızğa belli olğan ve belli olmağan bizim yaş istidatlı ressamlarımızğa qol tutuv proyektlerini alıp baramız. Ve bizim sergi zalımızda, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ konferents zalında böyle bir sergilerni ötkeremiz. Kiriş serbest ola daima ve biz bizim din qardaşlarımıznı ve diger Qırımda yaşağan milletlerni davet etemiz daima bizim tarihimizni, bizim medeniyetimizni, dülberligini körsinler bu sergilerde diye. Amma eñ esas Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde elbette ki bu diniy tedbirlerdir. Çünki yani diniy idare olaraq, elbette, diniy tedbirlerni alıp baramız, keçiremiz Qırımda. Ve men bunı ğururnen aytmağa ister edim, bugünki künde biz böyle yüksek seviyege çıqtıq endi ve bir adım ögge yaptıq, desem adaşmam. Çünki bugünde-bugün biz Qırımda Böyle güzel bir şekilde, yani merkezde diniy bayramlarımıznı, bizim Qırım musulmanlarınıñ, yani bütün musulmanlarnıñ eki bayramı bar, böyle büyük, yani bu Ramazan ayı soñunda Oraza bayramı ve Qurban bayramı ve biz işte mına beş yıl devamında bu bayramlarımıznı merkezimizde alıp baramız, keçiremiz ve Sanalar yerleştirile, bizim yırcılarımız, oyuncılarımız davet etile, balaçıqlarımız bu bayramnı yaraştıra yırcılarımıznen beraberlikte ve ep birlikte bu bayram müitini Qırım musulmanlarına yaşatmağa biz tırışamız. Ve men bellesem, bu büyük bir ğalebedir. Yani şimdi ise biz devlet seviyesine çıqtıq. Ve çoq sağ olsunlar insan, bu, buna sebepçi olan insanlar, buna yardımcı olğan insanlar. Çünki bugün biz devlet seviyesinde degende. Qayd etmeli ki, bu bayramlar endi tatil künleri oldı. Elbet. Bütün Qırım içün. İşte, devlet seviyesi degende bu bayramlarımız bizde tatil künleri sayıla ve diger millet mensupları olar da haberdar olalar, yani bileler, a, raatlanamız, demek başqa bir bayram var, bize belli olmağan bir bayram ve olar Tırışalar ögrenmege, bilmege, nasıl bayram acaba diye ve olar da endi hayırlaylar bizni bu bayramnen ve bu pek quvandıra kerçekten de. Ve bu bayramlarda tedbirlerde bulunır ekenmiz, kerçekten köremiz, er kes beraber. Er kes beraber, yani tek musafirler, Qırımğa kelgen diger millet vekilleri de kelip ziyaret eteler, bizge qoşulalar ve bayramlar bitken soñ bizge güzel bir sözlerni aytalar, yani pek begendik siziñ bu adetleriñiz, ne güzel adetiñiz var eken, ne güzel bayramlarıñız keçirile diye, olar da tanış olalar ve işte bu Qırım musulmanları Qırımda birlik-beraberlik içerisinde yaşaması içün güzel bir adımdır, men bellesem. Birinci sualime cevap bererek, siz qayd ettiñiz ki, yaş ressamlarnı davet etemiz ve men bazılarından eşittim ki, kerçekten olar içün bir start oldı, birinci bir adım oldı konferents zalından, bu sergiler salonından. Elbette ki, böyle bir start degende, yani ayttım evelden, belli olmağan bizim yaş istidatlı ressamcılarımız, ressamlarımız, olarğa biz qol tuttıq, böyle bir sergilerni. teşkil etmege yardımcı oldıq ve bu sergiden soñ olarnı davet etmege başladılar, diger sergilerni ötkermege, diger bizim müzeylerimizge davet ettiler, olarnıñ resimlerini alıp, yani böyle taqdim etmek içün. Onıñ içün Men bellesem, bu faydalı bir iştir, güzel bir areketler ve bugün diniy idaremiz tek, aytqanım kibi, diniy tedbirlerni degil de, böyle milletimizge er saada qol tutuv, qol tutqan tedbirlerni alıp bara ve milletimizge inkişaf etmege yardım ete. Çünki eger alsaq, mına şimdi diniy idaremizde til kursları da alıp barıla, qırımtatar tili. Kursları ve bes-bedava aslında. Bes-bedava bu dersler aftada bir-eki kere keçirile ve kelgen insan, muracaat etken insanlar içün vaqtı belgilene. Olarğa nasıl qolaylı olsun diye, yani er şeyni insanlar içün yapamız, kelsinler, ögrensinler diye. Bugünde-bugün çoq insanlarımız ayta, yani ana Til probleması var, tilni ögrenmi, tilni bilmeyler, tilimiz ğayıp olacaq diye. Yani bu problemlerni kötergende, aslında biz kendimizge sual bermek kerekmiz. Yani bizim kerçekten de qayğıramızmı aceba, tilimiz ğayıp olacaq diye? Til ögrenmek, bu til inkişafına issesini de qoşmaq. Elbet, öz issesini qoşmağa istese, yani sen özüñ qorantañdan başla eñ evelâ. Sen balalarıñdan qonuşmağa başla. Ve bu mevzunı devam eterek, şimdi endi Qırımnıñ bütün-bütün regionlarında, hususan balaçıqlarğa din esasları bilgilerini bermek içün böyle kurslar, dersler teşkil etile, alıp barıla ve bu derslerde printsipial qırımtatar tilinde de alıp barıla. Elbette ki. Din derslerinden ğayrı em qırımtatar tili de berile. Mına bu da çoq quvandırıcı bir al. Quvandırıcı bir al. Kerçekten de biz diniy idare olaraq bu Müfti beyniñ de bir böyle Emiri desem yañılmam, çünki eñ evelâ bu kurslarnı başlağanda Müfti bey ayttı, qırımtatar tilinde dersler alıp barılacaq, Quran dersleri de qırımtatar tilinde, balalarnen ocalar balalarnen böyle dialog qurğanda qırımtatarca laf etsinler diye, çünki Er şey, Bala alışacaq bu müitke. Elbette, o alışmaq kerek bu müitke, em de öz dinini, urf-adetini ana tilinde ögrenmek kerek. O vaqıt men bellesem, kerçekten de onıñ dülberligini, onıñ emiyetini, onıñ er taraflamasını körecek, yani tek ana tilinde. Şu sebepten bizim camilerimizde imamlarımız da hutbelerini qırımtatarca oquylar. Camilerimizde Qırım musulmanlarıñ içün hutbeler tek qırımtatar tilinde oqulacaq diye ve bu keskin bir qarar edi, men bellesem pek doğru bir qarar, çünki insan camige bizim erkeklerimiz kelgende, yani öz arası qonuşalar ve haberlerni alalar bir-birinden, çeşit türlü işte qonuşmalar, mevzularnı açıqlaylar ve bu şeylerni qırımtatar ana tilimizde qonuşsalar, güzel olur aslında. Zenife hanım, biraz evel ayttıñız ki, eki evlâdıñız da, balalarıñız mektepke qatnay. Mına 21-nci asırnıñ talaplarına uymaq içün bizim bu yaş nesil de başqa oldı şimdi, em gençler, em balaçıqlar. Siz ana olaraq mına balalarıñızğa eñ terbiyelegen, eñ bergen birinci şeyiñiz nedir ve belki de Tevsiyeñiz da olur. Şimdiki devirde biz balalarımızğa daa ziyade neni aşlamaq kerekmiz? Aslında, bir bir taraftan baqqanda qolay bir sual, bir diger taraftan baqqanda pek böyle ciddiy bir sual desem adaşmam, çünki Tek bir şeyni qayd etmege zor menim içün. Men evlâtlarıma, ve men ümüt etem, başqa analar da böyle yapadırlar diye, evlâtlarıma eñ evelâ sayğı, ürmet köstermege başqa insanlarğa, arqalarından qonuşmasınlar bir vaqıt diye ögretem. Büyüklerge ürmet, sayğı köstersinler diye, merhamet olsun aralarında insanlarnıñ. Vatanperverlik eñ evelâ, amma bu vatanperverlikni tek boş laflarnen degil de, areketlernen de köstermege tırışam, yani aşlamağa tırışam balalarğa. Misal olaraq, biz evimizde tek qırımtatarca laf etemiz ve bu böyle qaide, biz öyle qaideden östik evimizde. Babam. Er vaqıt ayta edi ve ayta, torunlarına şimdi, evelden bizge ayta edi, şimdi endi torunlarına ayta, qapıdan kirdiñizmi, yani tek ana tilinde qonuşıñız. Qaç til bilseñiz biliñiz, amma o tillerde dostlarıñıznen azbarda qonuşa bilirsiñiz, soqaqta, amma evde ana tilinde qonuşacasıñız diye. İşte men de bu qaideni balalarıma añlattım. Siz kendiñize sayğı eger balağa Özüñizni sayğı etmege ögretmeseñiz, yani siziñ söyledigiñiz şeyler, printsipler qaide olaraq aileñizde eger durmasa kerekli derecede, yani. Olarğa riayet etilmese. Elbet, bu şeylerge eger diqqat ayırılmasa, evlât alışa ve böyle de ösecek. Amma ösken soñ, işte, ana-babağa sual berecek, siz meni ve suçlaycaq ana-babasını, niye siz maña vaqtında ögretmediñiz diye. Ne içün degende, bugün men Qırım müendislik pedagogika universitetinde ders berem, yani ve studentlernen qarşılaşqanda, bazı endi böyle yaş nesilimiz desek adaşmam, o qızlar, oğlanlar aynı böyle cevap verdiler, men olardan sorağanda, ya nasıl oldı da siz qırımtatar ailelerinden çıqtıñız de bugün siz qırımtatarca laf etmege bir söz bile bilmeysiñiz, selâmdan ğayrı. Olar dediler, ana-babamız qabaatlı. Olar biznen qonuşmadılar, biz ne yapayıq? Amma endi olar büyükler, yani o mesüliyetni kendileri taşımalılar. Mesüliyetni kendileri taşımalı da, işte, bu mesüliyet, mına men aytqanım kibi, mına kurslar ötkerilgende kelmek mümkün, ögrenmege de mümkün, tek istek olsun. Amma istek barmı, yoqmı, o endi bizge özümizge bağlı. Çoq sağ oluñız. Zenefe hanım, devam etemiz. Demek, biz ayttıq ki, çeşit-çeşit tedbirler keçirile bu diniy idaremizniñ teşkil etilüvinen. Bundan da ğayrı, çeşit regionlarda konferentsiyalar, umumiy bir körüşüvler, toplaşuvlar da. Diniy idare bu konferentsiyalarğa iştirak eterek nasıl isseni qoşa da? Elbette ki, pek Ve bu faaliyet hususiyetlerinen belki de bir-birinen tanışmaq, bir-birine bir qol tutmaq. Bu protsessler episi alıp barıla ve mına şimdi soñki beş yıl içerisinde biz bunı pek aktiv şekilde yapamız aslında. Ve kerçekten de men bellesem bugün Qırım region, musulmanlar yaşağan region olaraq pek aktiv bir işni alıp bara ve bu, elbette ki, Qırım musulmanlar diniy idaremizge bağlı, kerçekten de, çünki bütün bu işlerni bu idare yapa bugünki künde. Bir çoq proyektlerimiz keçirile, bu proyektler diniy bilgilernen bağlı. Er bir rayonda, er bir Malede, qırımtatarlar yaşağan malemizde, camilerimizde din ocalarımız derslerni alıp bara. Bu Quran dersleri olsun, din, Peyğamberimizniñ tarihı, din derslerimiz, yani abdes aluv ögretilmesinden başlap, Qurannı oqup çıqmasına qadar. Yani bu qadar balaban bir proyektler, programmalar boyunca bizim ocalarımız çalışa ve bu tek imamlarımız degil. Men bunı da qayd etmek ister edim. İmamlarımızdan ğayrı bizim qadın ocalarımız da pek aktiv çalışa ve er bir camide qadın ocalarımız balaçıqlarnen, qadınlarnen bu derslerni keçireler ve Bu bir qaç yılnıñ içerisinde bir çoq, çoq bir iş, işler, proyektler yapıldı kerçekten de ve biz bunı neticede köremiz. Çünki er yılnıñ soñunda böyle bir neticelerni köstergende, yekün çekkende biz, bizim balaçıqlarımız ne qadar güzel dinni ögrendiler, Ne qadar çoq din bilgilerini aldılar, qadınlarımız Quran oquylar, em yaşına baqmadan, yani öyle qadınlar kele ki, 70 yaşına kelmiş, Qurannı ilk, birinci kere qoluna ala ve közlerinde qorqu bar, men bu Qurannı nasıl ögrenirim aceba, men bu ariflerni nasıl bilirim diye. Amma başlaylar, adım, adım, adım ve bizim Qadın ocalarımız çoq sağ olsunlar, olarıñ büyük emegi var bu yerde, sabırla bu insanlarğa Qurannı ögreteler ve episi ögrene, yani ögrenmegen daa iç rastkelmedi. Yani bu iş muvafaqiyet ile neticesine ire. Elbet. Siz aynı zamanda Qırım Cumhuriyeti yanındaki Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurası azası olasıñız ve bu faaliyetiñiz aqqında ikâye etiñiz. Angi bölükte çalışasıñız, nasıl körüşüvlerni keçiresiñiz? Bölük olaraq bu medeniyetnen ve tasilnen bağlı bir bölügimiz bar ve men bellesem, işte bu saada çoq çalışmalar kerek. yapmağa. İlim taraftan olsun, din taraftan olsun, bizim semetdeşlerimizge añlatmağa kerek, ne qadar emiyetli bugünde-bugün dinimizni, tilimizni ögrenmege ve bir çoq körüşüvler alıp barıla rayonlarda insanlarımıznen. Men aslında yarım yıldan belli şurağa kirgenim oldı ve yarım yıldan belli bu iştirak etem bu körüşüvlerde, toplaşuvlarda. Pek semereli alıp barıla ve yüksek seviyede insanlarımızğa olarnıñ Nasıl areketlerni yapmalılar? Mekteplerde, meselâ, balaları ögrenmege istese, qırımtatar tilinde oqumağa istese, nasıl arizalarını toplamaq kerek, nasıl yazmaq kerek o arizanı ve. Yani bu qanunlar nasıl çalışa? Nasıl çalışa bu qanunlar, ebet, elbette, nasıl qanunlar çalışa ve nasıl insanlarımızğa yardımcı ola bilemiz biz öz tarafımızdan, bu şeylerni biz añlatamız. Çalışmalar alıp barıla. Qırımtatar halqınıñ Qırımtatar medeniyeti künleri Türkiyede keçirildi. Siz de aza olaraq diger şura azaları ile birlikte iştirak ettiñiz. Bunı da hatırladıñız. Aslında güzel bir yolculıq edi, güzel bir körüşme. Andaki Ankaraya varılğan edi ve bizim din qardaşlarımıznen, qırımtatarları anda diasporasınen biz körüştik ve güzel bir sonuçlara iriştik aslında. Şura azaları olaraq ve Qırım tatar ansambli, Haytarma ansamblinde bizlemle beraberlikte bu ziyaretni yaptı. İşte biz elimizden kelgeni qadar bizim semetdeşlerimizge añlatmağa tırıştıq. Ve kösterdik aslında. Böyle bir güzel film azırlandı ve bu filmde er şey añlatıldı ve kösterildi. Bugünki künde Qırımda büyük camimiz qurula, mekteplerimiz qurula, bala bağçaları qurula. Ve aslında er şey bize bağlı. Biz eger istesek, o mekteplerde, o bala bağçalarında qırımtatar gruppaları açılmasını, qırımtatar tilinde dersler keçirilmesini istesek, talap etsek, Bu er şey olacaq, çünki bugünde-bugün qırımtatar tili devlet seviyesini, devlet statusını aldı ve bizim böyle bir imkânımız bar bugün. Dinimizi de kütmege Qırımda, qurbanlarımızı çalmağa, orazalarımıznı tutmağa, ezanlarımız beş vaqıt oqula, çoq şükürler olsun. Ve eñ esas milletimiz bunıñ qadrına yetmek kerek, men bellesem. İşte biz bu aqta aytqan edik Türkiyede. Onıñ içün eñ eñ güzeli er bir qırımtatarı elinden keldigi qadar milletine, vatanına fayda ketirse, öz areketinen, tek lafınen degil, olğan bugünki Qırımdaki olğan pozitiv protsesslerni körip, buna şükür eteyik, Bunıñ qadrına yeteyik ve daima inkişaf etmege tırışayıq. Mına böyle. Ve yayınımıznıñ soñunda belki de böyle belli, meşur sözler ile yekünlemek ister edim, Milletine, halqına yardım etecek olsañ, elinden kelgeninden başla. Yani elinden ne kelse, eñ güzel şekilde isseni qoş, fayda ketir. Pek doğru. Zenife hanım, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Em Şura azası olaraq bütün Şuranıñ azalarına olğanı kibi büyük muvafaqiyetler tileymiz sizge. Çoq sağ oluñız. Kelgeniñiz içün de teşekkürler. Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi ve biz daima hatırlatqanımız kibi, şimdi ekranlarıñızda bu Milliy Şurada olğan telefon nomeraları ve elektron poçtası adresi bar. Muracaat etiñiz. Misal, şimdi Zenife hanım tasil aqqında, medeniyet aqqında ayttı. Bu saada sizni meraqlandırğan sualler ve meseleler olsa, muracaat etiñiz ve sizge mıtlaqa ya cevap, ya da faydalı tevsiye berilir. Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte. Bizden ayırılmañız.